Суту-илӳри лару-тӑрӑва тата ял хуҫалӑх продукцийӗн хакӗсене паян Правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республикӑри экономика министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, атӑ-пушмак, кӗленче савӑт-сапа, топливо, шкул хатӗрӗсем ӳснӗ. Чӑх какайӗ, ҫӑмарта, сӗт хакӗ вара чакнӑ. Ку продукцие хамӑр тӑрӑхра туса илнипе ҫыхӑннӑ. Республикӑра апат-ҫимӗҫ хакне кунсерен сӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ене курттӑмӑн кӳрсе килекен пулӑ тата пулӑран тунӑ продукци, кӗрпе тата пахча-ҫимӗҫ пысӑк тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Ют ҫӗршывран апат-ҫимӗҫ турттарса килме чарнӑран хамӑрӑн продукцин тухӑҫӗ ӳснӗ. Ҫак йышӑну хамӑр экономикӑшӑн та ӑнӑҫлӑ пулнине палӑртрӗҫ. Ҫурла уйӑхӗнчи мониторинг тӑрӑх пӗр килограмм ҫӗрулми 9 тенкӗ, кишӗр 15, купӑста 6, сухан 14 тенкӗ. Пахча ҫимӗҫе пуҫтарса кӗртнӗ вӑхӑтра хаксем тата та чакӗҫ. Ҫурла уйӑхӗнче ялта пурӑнакансенчен пуҫтаракан сӗт хакӗ ӳсет. Пӗрремӗш сортлӑ пӗр килограмм чӗр тавар хакӗ 16 тенкӗ те 51 пус пулмалла. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 8% хаклӑрах. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх лавккара пӗр литр сӗт 43 тенкӗ. Пӗлтӗр республикӑра 554 пин тонна тӗш тырӑ пуҫтарса кӗртнӗ. Республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов каланӑ тӑрӑх, кӑҫал ахӑртнех тыр-пул палӑртнинчен те нумайрах пулӗ. Ҫанталӑк ҫеҫ лайӑх пултӑр. Сергей Павлов республикӑри лавккасене пахалӑхсӑр услам ҫу кӳрсе килнипе кӑмӑлсӑр. Хӑш-пӗр ҫӗрте ҫур килограмм ҫу 72 тенкӗ тӑрать. Ытларах чухне продукцие туса кӑларакан ӳсен-тӑран тата пальма ҫӑвӗ хушать. Тивӗҫсӗр ӗҫлекен предприятисене тупса палӑртас тӗлӗшпе Роспотребнадзор пӗрмаях тӗрӗслевсем ирттерет. Ултавлӑ майпа ӗҫлекенсене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Хаксене пӗр шайра тытса тӑрас тата ялта пурӑнакансене ытлашши пахча ҫимӗҫе сутма майсем туса парас тӗллевпе ҫулсерен Кӗркунне парни ярмӑрккӑ ӗҫлет. Кӑҫал вӗсем ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ӗҫлеме пуҫлӗҫ.